АллахӀан бу хастам. Сан цхьа хаттар ду. Ламаз дина девлча, хӀунда догӀу вай шайтӀано догӀий АллахӀан гергара маьждиг чуьра ара нахана герга? АллахӀаца Ӏан йиш йоцуш, стенга сиха ву хьо? Тасбихь хӀунда ца до ахь? Аятул-Курси хӀунда ца доьшу ахь? Къулханаш хӀунда ца доьшу ахь? Цул совнаха ахь дина долчу ламазан тӀехь долу суннаташ хӀунда ца до ахь? Ӏуьйра ламазан хьалхара, делкъа ламазан хьалхара, тӀаьхьара, маьркӀажа ламазан тӀаьхьара, пхьуьйра ламазан тӀаьхьара, хьо стенга сиха ву, ва? АллахӀан гергара маьждиг чуьра хьала а гӀаьттина, хьо мича ваха сиха ву? Балхий, собар дийр ду балхо. Йиллина хан ю, цо собар дийр ду. ДоттагӀа волче, собар дийр ду-кх доттагӀчо. Дерриге дуьне саца дезаш ду, хьо АллахӀан хьалха волчу хенахь. И дуьненан хӀуманаш тергал хӀунда до? Имамо дуьххьарлера салам делла шолгӀаниг далле мача тӀе юхуш воллуш хуьлу цхьаверг. Пекъар. Ахь мел лоьхург, ахь са мел туьйсург, дахарехь хьуна мел дезарг оцу АллахӀехь ма ду. Ткъа хьо цунна хьалха лаьтташ ву. Вай ламаз дина девлча, маликаш хӀун до хаьий шуна? Вайна гечдар доьху. Я АллахӀ, гечде ахь, я АллахӀ, къинхетам бе ахь царах бохуш. Ткъа хьо хьалагӀаьттичи, оцу доӀан юккъе ца воьду-кх хьо. Хевшина Ӏаш болчарна доьху цара гечдар. Ламазан кхачамбацарш хьаладузуш, ламазехь кхачамбацарш хила ма хуьлу, амма ахь ламаз дина, тӀаьхьара суннат дина Дела хьахийча, хьаладузу и кхачамбацарш. АллахӀе доьху ас ламазашха вайна синтем бар. Иштта вай дегнаш оцу ламазха а, маьждигашха а цо дӀахӀиттар. Амин. АллахӀ Ӏалашдойла шу.